Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Ытык Киилмэн муос баллада туһунан бүгүҥҥү темабытын саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Сергей Степанович Васильев сэрии тематыгар суруйбут айымньыларыттан биир саамай чаҕылхайдара муос баллада буолар. 1943 сыллаахха олунньу 23 күнүгэр Ильмень күөлү туорааһыҥҥа 19 хайыһар биригээдэтэ үксэ саха саллааттарыттан тэриллибит биригээдэ холобура суох хорсун быһыытын көрдөрөн фашист уотун бастакынан бэйэтигэр ылбыта. Бу кыргыһыыга бары кэриэтэ өлбүттэрэ, аҕыйах саллаат хаалбыта. Ытык Ильмень баллада сүрүн тематынан, сюжетынан ити чахчылар буолбуттара. 1969 сыллаахха Аллайыаха оройуонугар булчут Спиридон Алексеевич Лебедев 2 миэтэрэ 68 сантиметрдаах уһуннаах 68 киилэ ыйааһыннаах чиргэл мааман муоһун булбута. Кыайыы 25 сыллаах үбүлүөйүн көрсө нуучча уонна саха буойуттарын кэриэстэригэр өйдөбүнньүк туруоруллубут сиригэр Новгородка бу сэлии муоһун бэлэх биэрэргэ быһаарбыттар. Оччолорго элбэҕи эрэннэрэр худуоһунньукка Аким Акимович Бурцевка ити үлэни толороругар сорудахтаабыттар. Аны санаатахха сүрдээх кичэллээх, элбэх күүһү-кыаҕы эрэйэр үлэбит этэ. Эдэр буолан улаханнык илистибэккэ үлэлээтэҕим буолуо. Биир сыл сото үлэлээбитим. Муоска 20 сюжеты, прогмены оҥоруохтааҕым. Эскизтэри оҥорууга толкуйдааһыҥҥа Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Николай Саввич Пестряков, Педагогическай наука доктора, профессор Виктор Федорович Афанасьев Алданскай үлэлээбиттэрэ. Сергей Степанович Васильев бэйэтэ кэлэн көрөрө-истэрэ, ыйан-кэрдэн биэрэрэ. Оччотооҕу оройуон салалтата Василий Васильевич Румянцев, Степан Степанович Аржаков, Ленин орденын кавалера, кырдьаҕас партийнай үлэһит Петр Васильевич Данилов, Холбос быралыанньатын председателин солбуйааччытынан үлэлээбит Авраам Васильевич Аммосов онтон да атыттар көмө-тирэх буолбуттара. Муос баллада эмиэ бэйэтин дьылҕатыгар утарсыылары, моһоллору көрсүбүтэ. Аким Акимович Бурцев ити үлэтин художниктар союзтарыгар улаханнык сэмэлээбиттэрэ. Новгородка ыыталларын утарсыбыттара. Аким Акимович бу туһунан кырдьык итинник түгэн баара. Художниктар союзтарын барыбанньалытыгар суһаллык мунньах тэрийэн мин үлэбин көрбүттэр, сэмэлээбиттэр. Муосчуттар утарсыбатахтара, санаабын бөҕөргөппүттэрэ. Туох эрэ тыыппалаах буоламмын мунньах тэрийэн арыллаан буоллаҕа диэн күлбүтэ. Оччолорго айар үлэ аартыгын аһан эрэр эдэр киһиэхэ бу ыарахан буолуо. Ол гынан баран утарсыылары туоратан Муоһу Новгород сиригэр илдьибиттэрэ. Улуу Кыайыы 25 сыллаах оргойдоох үбүлүөйүгэр 1970 сыллаахха ыам ыйыгар Саха сириттэн биэс күһүлээх Улуу Новгород сиригэр аттаммыттара. Ити сырыы туһунан бэйэбинээҕэр ордук кэпсиэхтэрэ диэн Аким Акимович 1970 сыллааҕы «Правда», «Советская Россия», «Новгородская правда», «Кыым», «Эдэр коммунист», «Ленинскэй тэрийээччи» хаһыаттартан кырыллыбыт материаллар, хаартыскалар улуус музейыгар хараллан сыталлар. Новгородка барбыт Саха СССР делегациятын составыгар Ленин орденын кавалера, партийнай үлэһит Петр Васильевич Данилов, икки сэрии кыттыылааҕа СССР МНР алта орденын кавалера Дмитрий Данилович Оллонов, РФСР министрдэрин советын Саха СССР бастайааннай бэрэстэбиитэлэ Тарас Дмитриевич Сивцев, художник Аким Акимович Бурцев, Якутскайдааҕы телевидениеттэн студиятын оператора Вахромеев бааллара. Дьокуускайтан Новгородка көтөллөрүгэр Москва куоракка тохтоон барбыттар. Ыам ыйын сэттэ күнүгэр Якут представительство музей хоһугар муоһу көрбүттэр-истибиттэр. Киин сир салайааччылара РФСР министрдэрин советын председателин солбуйааччы, РСФСР Госпланын председателэ, СССР Верховнай Советын депутата Константин Михайлович Герасимов, РСФСР культуратын министрин солбуйааччы Евгений Емельянович Шмилов, РПСР уонна Саха СССР культуратын үтүөлээх деятелэ художник Николай Павлович Хрусталюбов үлэни үрдүктүк сыаналаабыттара. РФСР культуратын министрин солбуйааччы Евгений Емельянович Милов бу бөдөҥ бириэмийэҕэ хабааннаах үлэбит. Маны Москва музейдыттан биирдэстэригэр хаалларыах баар этэ дии сылдьыбыт. Биир дойдулаахтара профессор Георгий Прокопьевич Башарин, историческай наука кандидата Гаврил Георгиевич Макаров Москваҕа олорор сахалар, студеннар уопсай сүүсчэкэ киһи кэлэн дьикти үлэни көрбүттэр. Ити муоһу илэ хараҕынан көрбүт киһи төһө сөхпүтэ сөҥүөрэн турбута буолуой? Үс миэтэрдээх муоска 20 фрагмент композиция оҥоһуллубут. Саха былыргытыттан улуу олоҥхотун сюжеттарыттан саҕалаан баай байанайдаах айгыр айылҕата, норуот ууһа-урана, кылаана, Манчаары Баһылай дарбааннаах айаннара саҥа олоххо угуйан өрөбүлүүссүйэ уотун күөдьүппүт политсыылка, Романовка Ленатааҕы сыалааһын чахчылара, Владимир Ильич Ленин 1921 сыллаахха ыыппыт телеграмматын текста, гражданскай сэрии килбиэннээх сырыылара, Аҕа дойду сэриитин кырыктаах кыргыһыылара, төрөөбүт Мүрү алааһа, саллааттар ийэлэрин кутурҕана, эйэлээх олох үлэтэ барыта бу муоска чочуллубута. Сергей Васильев ытык иилмэнин баллаатын тыллара муоска кыһыллыбыттара. Саха сирин историята, саха норуотун өрөгөйө, трагедията барыта манна баар этэ. Новгородтар бу муоһу үйэ саас тухары кэпсиир үтүөкэннээх сэһэнньит буолуоҕа диэбиттэр. Муос баллада ааптарыгар Аким Акимович Бурцевка Новгород куорат бочуоттаах гражданина аата иҥэриллибитэ. Кэлин даҕаны Аким Акимович сибээһи тутуһан Новгородка түөттэ баран кэлбит. Улуу Кыайыы 105 сылыгар 1970 сыллаахха Новгород уолугар бэлэх буолан барбыт сэлии муоһа 45 сыл буолан баран Саха сиригэр Дьокуускайга Ярославскай музейыгар бэйэтин дойдутугар Уус Алдаҥҥа аҕалыллан көрдөрүүгэ турбута. Улуу Кыайыы 70 сылыгар улуус ветераннарын сэбиэтин председателэ Уйбаан Сэмэнэбис Калининскай уонна улуус мунньаҕын депутаттарын салайааччыта Иван Иванович Калининскай республикатааҕы гражданнар инициативаларын көҕүлүүр департамеҥҥа грант суруйан түһэрбиттэрэ. Грант ис хоһооно 45 сыллаата оҥоһуллубут уонна Саха сириттэн бэлэх барбыт кэриэстэбил муоһун дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрүү, өссө төгүл Ньимиэҥҥэ охтубут саха буойуннарын кэриэстээһин диэн этэ. Улуус литературнай музейа Старай Русса музейын кытта сибээстэһэн муос туругун, кэлиитин-барыытын уонна Дьокуускайга Ярославскай аатынан Саха сирин норуоттарын историятын уонна культуратын музейыгар аҕалан туруорары кэпсэппитэ. Онтон Старай Руссаттан муоһу баран аҕалыыга Ярославскай аатынан музей директорын солбуйааччыта биир дойдулаахпыт историк Ховров Александр Михайлович салайааччылаах музей үлэһиттэрэ Дьокуускайга аҕалбыттара. Муос сэлии Дьокуускайга эрэ экскурсияҕа туруохтааҕа уонна төптөрү барыахтаах этэ. Дьокуускай куоракка улуус салалтата, культура үлэһиттэрэ Ярославскай музейын балаҕаныгар биир дойдулаахтарбытын мунньан, Аким Акимович Бурцев сэлиитин муоһугар тула мустан олорон тэрээһин ыытыллыбыта. Бу тэрээһин кэнниттэн Александр Михайлович Ховров көҥүллээһининэн Бороҕоҥҥо ветераннар советтарын председателэ Иван Семенович Калининскай уонна Бороҕон музейын иһиттэрэ тиэйэн таһаарбыппыт. Муос сэлии дьон-сэргэ көрүүтүгэр улуустааҕы Кыайыы ыһыаҕын түһүлгэтигэр анал музей павильонугар уонна улуус историятын музейыгар көрдөрүүгэ туран киэҥ сэҥээриини ылбыта. Улуус дьоно-сэргэтэ биир дойдулаахпыт, норуот маастара, муосчут, Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Уус Алдан улууһун бочуоттаах гражданина Аким Акимович Бурцев оһугун ис сүрэхтэн киэн тутта, үгүс киһи муос таһыгар хаартыскаҕа түһэн өйдөбүнньүк хаалларбыта. Тандаттан төрүттээх биллэр уус Готовцев Роман Ильич Мындыр бу ааспыт үйэ 70 сылларга кыһыллан оҥоһуллубут муос олус сүдү, улахан үлэ. Оччолорго билиҥҥи курдук анал туттар тэрилэ суох хайдах оҥорбутун сатаан санаабаппын. Чахчы талааннаах үлэһит киһи кыайар үлэтэ диэн сыана быспыта. Роман Ильич муос хайа баран алдьаныылааҕын реставрациялаан, сыһыаран биэрэн төттөрү барыытыгар үйэтитиигэ махталлаах улахан үлэни оҥорон биэрбитэ. Муос баллада туһунан кэпсээтэххэ итинник. Улуу Новгород куоракка музейга сылдьан хас биирдии саха киһитэ бу сүдү үлэни үөрэн-көтөн, өрө көтөҕүллэн, кэрэ кэпсээн оһоннор диэҥмит бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт.